Hoolimata jätkuvast sõjast USA ja Iisraeliga on Iraani režiim kasutanud tuhandete protestijate vastu surmavat jõudu, kes tulid tänavatele protestima. Ometi jätkavad vaprad naised seaduse trotsimist, mis nõuab naistelt ja tüdrukutelt avalikus kohas hidžaabi kandmist. Kultuuriline lõhe on nüüd taas esile kerkinud selles osas, kuidas ja kas seda kohustuslikku seadust jõustada. Viimastel nädalatel on äärmuslikud vaimulikud ja poliitikud suurendanud üleskutseid karmistada meetmeid selle vastu, mida nad nimetavad avalikuks alastuseks. Ja eelmisel kuul suleti Teheranis mitu restorani, kuna nad ei rakendanud kohustuslikku hidžaabi poliitikat. Prokuratuur hoiatas samuti tõsiste meetmete eest sündsusetuse rikkumiste korral kohvikutes, restoranides ning ka kauplustes, mis müüvad ebatraditsiooniliseks ja sobimatuks peetavat riietust. Meiega on nüüd stuudios Iraani inimõiguste ja naiste õiguste aktivist Lili Mu. Aitäh, et olete siin. Aitäh, Emilia. Ja miks te praegu Iisraelis olete? Ma olen päris sessionist ja olen võidelnud antisemitismi vastu alates 7. oktoobrist ja see on minu 5. kord Iisraelis. Olen siin delegatsiooni koosseisus. Tegelikult mu delegatsioon lahkus juba, aga mina olen ikka veel siin ja jätkan tööd. Olen osa meeskonnast nimega Off-Top, mis tegutseb Cyrus Fundi all. Me püüame luua turvalist puhvertsooni diasporaa jaoks Iraani rahvale Iraanis ja Iraani diasporaale liikmetele, kes on režiimi vastu aktiivsed ja tahavad, et see režiim kupuks. Et olla nendega ühenduses, leida viise, kuidas aidata neil režiimi kukutada, kui see üleminek toimub. Nii et selgita, kas sina pidid kandma hidžaabi? Sa lahkusid teismelisena. Milline oli see kogemus sinu jaoks, inimesena, kes pidi seda ise läbi elama? Iraanis, niipea kui sa näed välja nagu täiskasvanud tüdruk, pead hakkama kandma hidžaabi. Olen olnud sama pikk juba väga noorest peale. Wow. Üks asi, mida peame samuti teadma, on see, et niipea kui tüdruk läheb kooli, peab ta kandma hidžaabiga koolivormi. Pealaest jalad talleni kaetud, ainult nägu on näha, võib-olla natuke tukka. Olen korduvalt sattunud direktori kabinetti lihtsalt sellepärast, et mul on loomulikult punased juuksed. Wow. Ja. Nii et sinu teadmiste pere ja sõprade või nende, kes seal veel on seisukohalt, mis toimub? On selge, et kui kevadel kõik eskaleerus, teame, et 10 000, internet suleti, 10 000 inimesed läksid tänavatele, inimesi tapeti, inimesi hukati. Aga kas see revolutsiooniline vaim on seal ikka veel olemas? Kas kõik elavad praegu hirmus? Hirm on Iraani inimeste jaoks muidugi pidevalt kohal, kuid samas on olemas ka teatud duaalsus, kus hirmust on ka loobutud. Inimesed loobuvad pidevat hirmust, kui nad lähevad paljakäsi kuulirahe ette. See on täielik hirmust loobumise definitsioon. Olukorras, kus ainus asi, mida režiim teeb, on rõhumine. See, kas sul on pearätt peas või mitte, ei ole enam Iraani meeste ja naiste jaoks tegelikult prioriteet. Mehed julgustavad naisi olema nii vabad, kui nad soovivad. Kuid see režiim on kindlalt otsustanud tappa mehi ja naisi, kes tahavad olla vabad. Nii et kui restorani omanik julgustab oma kliente olema nii vabad ja liberaalsed, kui nad soovivad, siis karistatakse teda sama rangelt kui neid naisi. Juhul? Mis vahe on inimestel, keda lihtsalt hukatakse ja tapetakse ning neil, keda trahvitakse või vanglasse pannakse? Mahsa Amini tapeti lihtsalt oma juuste pärast. Nika Shakami tapeti selle eest, et ta pani räti põlema. Iraani naiste juuksed on praegu rahvusvahelistel turgudel. 7., 8. ja 9. jaanuari veresaunad. Me teame tegelikkust, kus tuhandeid surnukehi hoiti alles, kus olid aetud juuksed. Naised olid osa kogu sellest veresaunast ning naiste kehaosi, sealhulgas emakat, eemaldati. Wow. Selle režiimi jõhkruse tõttu. Nii et pearäti kandmine või mitte kandmine ei ole enam Iraani inimeste jaoks prioriteet. Ja ausalt öeldes iraanlasena, kes on selle režiimi vastu aastaid võidelnud alates Mahsa Amini mõrvast, on lõvi- ja päikeserevolutsioon väga elus. Ja artiklid, mis keskenduvad naiste juustele, püüavad kõigest väest selle revolutsiooni tegelikkust pisendada, mis praegu Iraanis toimub. Nii et kas sa räägid sellest seisukohast, mis on selle lõppeesmärk? Sõda, rahu, revolutsioon.
kuidas isegi nende jaoks, kes tänavatele ei läinud, kas on võimalik, et midagi muutub? Ja kui see nii on, kas me elame nii kaua, et seda näha? Praegu ootavad iraanlased kroonprints Reza Pahlavilt järgmist üleskutset. Nagu oleme näinud suurt trendi sotsiaalmeedias mitmel platvormil, kus miljonid iraanlased toetavad avaldust, mille on allkirjastanud opositsioonikunstnik nimega Hamid Farhad. Rääkisin temast siin oma viimases intervjuus seoses teise lauluga, mille ta tegi ja mis kujundab revolutsiooni sõnumit. Nad ütlevad Hambatan Yarema Pahlavi Shah Shahema, mis tähendab, et mu kaasmaalased on minu kõrval. Nad on minu kaasmaalased ja Pahlavi on minu kuningas. Nii et nad kutsuvad üles taas tänavatele tulema. Miks nad tulid tänavatele miljonite kaupa? Üle 13 miljoni inimese tulid tänavatele, enam kui 400 Iraani linnas, nõudes Pahlavi tagasitulekut. Nad ütlesid ina akhirina barde Pahlavi barmimigade, mis tähendab, et see on viimane lahing, Pahlavi tuleb koju tagasi. Need sõja ja sõjalise tegevuse päevad Islamivabariigi vastu on olnud Iraani rahva jaoks lootuse ja meeleheite karm reaalsus. Meie oleme esimene rahvas ja üks väheseid rahvaid, kes kutsub oma välisliitlasi üles viskama pomme meie kodumaale. Kas ühiskonnas on pettumus, et presidendi Trumpi ametiaja alguses öeldi, abi on teel, ärge muretsege, abi on tulemas? Kas inimesed tunnevad, et president Trump on nad hüljanud? Iraani inimesed on õppinud, et diplomaatia televisioonis on väga erinev tegelikkusest koha peal. Nii et nad on lootusrikkad ja kutsuvad teda endiselt onutonniks. Nad kutsuvad teda endiselt onutonniks. Aga milline on paljude Iraani tsiviilisikute suhtumine Iisraeli? Bibi Chun on endiselt Bibi Chun, mis tähendab minu kallis Bibi. Nad nimetavad tänavaid tema järgi. Nad loodavad, me peame tunnistama reaalsust, et ainult 2 maailma juhti otsustasid tegutseda ajatolla vastu, kes tappis üle 100 000 iraanlase ja neid loetakse siiani. Selle massimõrva tunnistused, mida olen kuulnud, on holokausti mõõtu ja maailm peab sellest teadma ning see tuuakse päevavalgele. Wow. Sa oled väga vapper, aitäh sulle ja jää Iisraeli kauemaks. Sa ei pea tagasi minema. Ma loodan, et ma hindan sinu aega, Emili. Suur aitäh, et mind jälle I24 väga tore oli kohtuda. Kutsusid.